Bu firge sahasıra informasyon ne biri günü tüm müktür taharatın körevat studiya Tatiana Filipova ile Levin. Mangnay sürün sanıntan bilsin. Президент Владимир Путин олуню хүрбэ токсус күнүгер Россия Федеральный муньягар аналатитин оруа. Гүлү улуугун тымпын эхилегер саңа культура жетин үрүлях бүхүгө арыйдылар. Айылга инспекциятын үлэхиттере кыылы сүйөлү учоттуулар. Нам улуугун инспектордере ураты харастанар сирдеринен сылжан туяктаах кыл суулуна агаллар. Профессионаллар чемпионатын регионнагы күрөктүүдө ыдыллар аныгы сүйрөндөр кабар турбуту инфраструктурный технология коллежидер болла. Союз чемпиону Вячеслав Карпов тугунан саңа сакалы кийине улахан экранга тагыста. Капсыгы кийинени бүгүн журналисттерге сүрөттөйдү. Президент Владимир Путин олуню сүрбө токсус күнүгер Россия Федеральный муньягар сыллата эхтинерер анал этитин оңорууга. Бу тугунан Кремль пресс-службада суруяр. Дойду конституция тыгарылыгыран президент дойду балагыыньятын судаарыстыба ис оннаттас белитикетин сүрүн кайыскаларын тугунан эхтинерега. Былырын дойду ага багылыга анал этитин эме олунюга оңорбута. Елдер Канайсен Николаев Мирнеге Ленинград проспегер тутулла турар элбэх квартиралах жега үлэ хамытын билисте. Манна 9 карбах туруктах жеттен 9-12 ыл көхін келехтэх. Туту күн бүгін 9-3 біргін бәлем болбыт. Кулун тутар ыйга малағыннан күлістері қахайыттарға тутар ықтара. Республика бағалыға әбиеге болжамыт кәмігер келлерер иннеттен үлэхі тақсағынын әлбәтен қалбы түләне тәтімірдерге сұрдақтады. Онтон таатты улуугун кийинигер ытык көлге карбак жеттен көхөрүү федеральный программанан тутулубут элбэх квартиралаах 2 опсай же үлага кирди. Түрдүн агыз 16-16 квартиралаах таз желере олоктоох элит стройкомп терилте тутан таарда. 12 сахаланар туруктагы жага олорбут билигин саңа сырдык сылас желеме толоктоохтор кытта таата тагыстыр билек бит көрүстү. Маннык сүйүс 14 кие ата дорача атынан бүгүн 2 же тухары жоллох үйрү дорайда. Лоб курдук сыл анарар түгөрө бастыга тирактыра түспү же жеңде жоксон, чу бу жияга сетте адрыстан карбак желер олох токтора көхөн кирехтере. Бу бес мен демен як сыла сырды гопсай тутуутун кас бирди түймөгө бере беркени контролу ахан же бары дебилигатолору эппеттир. Арматура шагыгар кие бетон состава, бетон прочнагыгар кие барытты лабораторияларга bu tutulduğu obyektler, materyalları burada ne dilayı paran berbekine aha turbutlar. Öz plus klasta budi, ton ette hadi teplo şoçuklar tan diye kendine has bir dik kvartiralar ga vata şoçuklar. Ana gülü уже sim kartlar, modemler, en gaz bıka, yakus enerjiga показания тин бе автоматически берет турар электросчетчиктер хас бидди квартира я турдулар. Бихан түйет сылмасыгына урулун эребит суола келгетин сыйбыды Григорий Петрович үс костоо кабартыраға тиксен үйрүйте туақда балысқан. Кырджар саас пара мааны жияға олорор жолоннуғым дир койыққа дири үле үгүрүтін кыйен келбит ағы хуан 6 сааста коп курдук ытык кыржаас. Уу, там бар, тоқ бала бар, табар, туалетта тоғынан, маанната тоғынан. Bu bataryaların daha iyi bir daha bunlar hanlar. Onlar uçuyordu. O da çoğuyordu. O da hatta kendim var o kadar görüyor. Öyüngüten komutundan var. Malta komutundan ikinden rajya? Hey komutundan biter bütün. Rahatta. Hangi yılın netten komutuyum. Дүрдин агысыл Аллаха жетин кытта сергестеге 616 квартиралак опсай эмие теңге агыллан эте сайы үрүү саңаллайы дургону тенийде жоллок сонун үллести бебени агырделеги күне үнне. Суя келяхтакпын антан уже мындык аркыяга эми белелинам менеген тын раз оба плажы бар да мен аркыяга эник бем кеяхтакпын. Эт онус халлар тутулура огонус халлар тутулура желериттен bu sana vegetarlıkta bir toput cilleri gel kit bitirirken olus kendileri gitte tenge yürüyün kendileri yürüyülerin tenge listevin. Karabağ cetten köhörü federalne programmanın ıtık gölge barata sürbe birce tutulunna. Janna Burmistrova, Vera Matveyeva, Saka Televigeniyette, Tatta. Ага дойду кемиске ачылары сударыстыбындай пуонда республика тагы салаата анал баянны жыйы кыттылаактарга ронда кинилер же кергеттерге улахан көмөнө орор. Пуонда өңөтүнөн 2 хүстен тасла байыс, онда кини чугоз жана дуру бетин чөлгө түһөрөр терехине аста.
Республика тәгә дорубия харыстыбылын министерстветин кытта бирге үлелеһи итинен хәтте һүз кеһе медицина көмәтен оңордулар. Манетәңгә 135 кеһе санаторнай курортнай эмтенине аста. Итенне 909 кеһе уйылга үрәхтәгә гарсырытта. Билген баянынай жайы кыттылақтарын үрдік технологиялақ протеинан хачер үлені сағылатылар. Бұ күннерге 15 байыз 10-лық көмені тұтуға. Афанасий Осипов атынан бірджігесте орто сколата үйнер көлінеға түрәбі дөйдіға таптылы еңеріге ұраты болғымдыны тұхайыр. Манна осколы хинен 16 сылын үлелер. Моқсоғол баянынай патриотический клуб сүнкен кылаты келдерер. Аделена Тастырова салгыр. Моқсоғол байыннай патриотический клубка 8-тен үйе класс үйренетшілері кытталар. Келіңі кемге бұл клуб лидердері сүрін састапқа кейірер бағала қоғылыр үксен ехелерін, бастың боларға жұлғаларын ұчуталар бәлетілер. Ағдайды көміс кәтшілерін күнігер бияқа бұл күтчу смотр песни и строй ұтылар. Омантай бұт, бұл бәбет ұпысны бұт, интернационалист сәриет Александр Парфенов атынан үстен 11 класскарлы оғылар қабылладылар. Такендеке түрікпеттер дағаны хөпкөй дөңнер, білінге оғылар таңастыра, хаптыра, осы модырғы білімнің елері олы сатын тағымнақ, үлдік тағымнақ ден бәлі етек пінада. Бүгін Кәпсир осколы бұтығар тұйгынның күйерінен, сайдан, кына түйіндерін тақсы бұд. Чешня сәрейдігер герой доқты бұд Афанасий Парфенов кәрігер ананан герой парты табырайық аспыт сылттан үлетін сағалабыда. Манна Корсун бойын интернационалист қартыс ката, кылгас оларын чағылқай олығыттан Корсун бұғыларын тұхынан сырдаты бар. Бүгін партаға оларыр чехиллылар тұйгын өрінәтчілер, бастың актыбыстар, дегеттер жоғырдақ Арсен Михайлов, онна Анжелина Заравняева. Ato bu parta elbette ki hatan ki onu labat, ona ben hana var, aton lütfi olurlar, ki ni ütüye aton sırda tabun, canlarıgan naman ne kafsi bin. Bu müzey koska bugün ana bihigi kemit giroy drastiyendeni aradılar. Oğlar mantanıla korsun sana alanı, doyduğa berenilak bolu kolobrun kördürbüt çolu bir doydulahtarın, Rusya giroydarın melce göre, oloqtorun ağa bile atların atata üyetite sılcaqtara. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Берджігістях. Сақасырын бұрастыра, елін о баянынай оқырып госпиталларғыр үлелі бір ары білемненелер. Білетен әттәққа республика тәғі дұрубия қырыстабылын системеті анал баянынай жайы кыттылы ақтырын, онына кенелер жек әргеттерін чептегірдейге 2 түхінші сүрбек кесілтан үлелер. Илдар қанжа халынан бұлырыңаттан байыстыры өйір сылтан, көхі сылжар бұрастыр біргәделері госпиталларға тиен күйіз көмі болар. Бүтегеген медиктер бөліктері ұху келін регионнағы госпиталларға баран, әмтәбіттері. Онтон бұл сыл бастықы кварталығар илін байынны оқырыққа аянлықтыра. Республикаға олықтақ кадры промышленнасқы бірайық сетейхелі ақты күлелер. Бұ көмөтінен үлі бұлатшақ саны сыллата әлбір. Темені бірділәғым Лилия Варысқа есалғыр. Хандыгатағы геология техникумын выпуск книга Иван Слепцов қолын тұтар бастығы күнігер ұсуянаға бақтаннан ошырата сырытығар үлелей барары білемненер. Әдір специалист промышленнай тәрелттағай 2019 сылтан олықтағы қадырдыры промышленнайска программаннан Марк Шейдер дәтігер сетігілі ақтек үлелейір. Ату үрті күйдағы харизмауын бараған қаян себебеседуіне аған келбетім. 19 сылға Марка келбетім бастығы заяс бұн. Оны бүгін әңе делілейді. Атын участоктерінен хим бір кәлі барға жаған, аңа тоқтары көрған, ұлыстарынан оны маңына барға жаған деген көндік. Хим бір арас жөнді көрсеған, оған опыт болдады, кейіға хим бір, кейі развивается болдады. Регионнағы кескілләғ программаға промышленнай стуту, транспар, энергетика, оны сол қағайстыватын әңгетігер түрдінтан тақса компания күттар. Сіртен қостынырына оңырын тағарыр индустрия тәрілтелерге, үлі бұл бұттартан үксілері әдір жон. Бар болғаны әдір болғыттар. Бастатан тұран үшуе қамнас, бақты қағым бағар қамнағынан қайыр үшуеден атыра. Қамнас үшугай, оны бары напастарын әсіну үлелелер бейіға олады әбетір. Соцпакет полный, оплачивается проезд, больничный и так далее. Аспыт сылға Сақасырын үрдінен 11 түхіншеттен тақса кеге тұстақ программаннан үлінден қатшылды бұд. Мантан алтанғар түхінші кеге, атуд бестергер дері састақ әдір жон. Итеніне 4 түхіншеттен тақса кеге бақтыбай неманнан үлі бұл бұд. Манетенге бүтеге күс сыл егерті сереттен әлбақ жон промышленнеске барар. Ал күрдік бұлырын 3 түхінші 200 кеге бі өлектерден күтті бұд.
урқуллар гытта тәңнән кырдакка сезонны она вахтавы үлгәҗән барыта интерьергә интерьер үрдәвит яханада потому что тон бу инеке хылларга бихе рабочий профессия җәннәри үрәтән бу рыңгы хыл төмегән хылбыра тәһинчә 606 кеене национальный проектдан үрәттәвит онна кетенчеттен тахса кеене в целом госпрограмма иген. Сахасырын уақтақ кадрдыр промышленность кабырыега, чатөлінден қатшыйыға дөйдірдінен бастын көрдірілі. Икі тіхінші 10 сетті сылтан сағалан күн бүгінгі дері республикаға 5-15 тіхінші кейі үләленіне. Үлі бұлар әбетір өреті екеніттен үләнден қатшылар бағалақ, джон аларар седірінен әлені жарықтақ болудың кейінлерігер онна navakhtu.rf сайтының өе сайап қаларын қалырықтырын сөп. Лилия Оварасқай, Григорий Хлопков, Сахатли Винеті, Джакускай. Келинге кемге культура национальный проектынан саңа барыгай тутулар жендейеллер. Бүлү улуухун тымпын эхилегер, аныгы ирдебилге петтир, сырдык, сылас, культура жете үләгә кирер, үрүлә карылыта болла. Бәле түген улустагы устар бөлөкпит сюжетигер. Бастыга тоос нәһлегеттен әлбәк культура деятелләре тахсыбыттара. Ол курдук сахасырын идетиби балерина та Евдокия Степанова манна күн серин көрбүте. Оны серге тыңпыттан төрүттә сага эстрадатын жалкай артистлары күн бүгүн дойдуларын кеңнеге аттаталлар. Саха республикатын народный артистлары Алексей Егоров, Асколом Павлов, Төрәвит Өскәбит, Төрүс Сиддерегәр, Оттарыгар, Урудуруккаттан, Былыр-Былыргаттан, Олон кохуттар, тойуксуттар, оокайдиттар, рыхыттар, уутуян үескәбит сирдеригер тымпыга, бу саңа диэвот кирбите культура эгетин сайыннары, онна кескелин үескете диэн бехи этияқпытын бағарабыт. Тымпыга 6-10 сылырдаға тұтылан үләға кирбе кулуб жете эргерен, суулар кутталга кирен, 2-5 сыллаға көтүрүлләргә урақтанар. Онтан ылай 2-3 сыл устатам, культурнай тәрәһеннәр олоқтоғы спорт салыгар ытылан келлілер. Бияға бітті әңелтей Афанасьевич үйетін тұқары кулуб көдәлі әбіті. Өрі сылларға мен болаған әмия кулубға 15 сылтан тақа үлілі әбіті. Наха чой кулуб тотулар таки сүргәтәк тәгәлле курдык ата. Федеральнай ден оннекенан наха сур түргән батык тотулына. Тымпыга 6-10 сылларда ха тотулган үләгә кирбит кулуб җете эргерен, суллар кутталга кирен, 2-нче сүрбе 5 сыллакка көтүрүлләргә урактанар. Онтан ала 2-3 сыл устатам культурна итерәннәр олоктагы спорт салыгар ытылган келлеләр. Бу икендеге мандык культура кине кирехтәк. Ол көннеттен bu ügülekke emeği bu prosturlar kolabora girekte. Onun karakalan tenni kaz bildi nehlik bitige sana şugay köstüler toru kaçılılar kültüre kinlere ülke girekte. Tühenden bir kültüre bütün sayınlara bıt, öre tahara bıt, saçından bir hege jammut serge bit noru bıt saytlar jemkar ülke bit. Үрүлә гырыллыга бир дойдулактар, рахтан чугастан келбет ыңрыла гылжыттар мухуннулар. Бүгүн тыңпыттан төрүттә гастрадыры гыттары кыттылах улахан әгәрдә кенсеринен түмүктәнне. Диана Алексеева, Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлү Улуха. Кулун тутарга суучыга ытчат анды тутага бестибәле болууга. Идега урутан белемнер кийинге бөдөң терехинге сахасырын билихиннере барарысылжар ытчаты кытары көрсүхү болла. Республика делегацията сүйүстен такса кехиттен турууга, кинелер истерегер культура, спорт программаларын, гастрономия бестибәлин кыттыылаактара волонтердер баллар. Билетир боллакка волонтердары былырын Хабаровский крайга сүймерден талбыттыра. Бестибәл сүрбе тыхынча ытчаты түмәтардыга. Онна Россияттан, омугдойдулардан уопсастыбандай олоқко, ол эхигер бизнеске, медиага, наукага ситихилек, көхтөг ытчатты куруган бадыруга. Мен сентябрьга заявкам бербитим, она тонер кошку питим. Собеседование аспытым, онлайн обучение аспытым, офлайн обучение аспыт, она то вербитим ахай, конечно. Ахым дягнала там, она потому что либо пай кихиде, без тыхинча волонтер, ну, страна юрдитым бардыттан улеген долгу бутым ахайга, юрбитым, көпбитым. Айылган инспекциятын үләһеттере кыһыңы кемге кыылы сүйөлү учоттур үлелере үгеннән турар. Нам улуухун инспектордере ураты харыстанар сирдеринен аяннан туяктаах кыыл суолун агаллар. Кинилер кытары бири делегем Алексей Семенов сылжан учот кайдак барарын билисте. Қазамет көхінен айынны әхініне бүкірдік инспектордар техникаларын сылыттан сұйытын арғытын көрінен баран тұрналар.
Toksunu tohtar tımnıdıttan sağlan, kulun tutar ilgadere künnete gariyete. Bugurduk ayılgan spektatları kıl solun kar ürdünen solan sağlıyorlar. Kıyıncanın yeni aksidere telen, kanlık kıl kanına barın, aksanın kıtta alaşo bıharalar. Karbı 33 cm. 30 cm. İnspektör bastığı gün kıl kanan aspetin belirti. Onunla tutası olun sotun yer. Özkötün sarsınıgar manna sana sol yüklenmetak bollağına salgı atın marşrutka ayındır. Eti kurduk günge 10 kilometre ustalağı seri deler. Nam uluğugar ugodi obşova polzevaniya bayıl 31 kartışka dolar. Antoy bu kilometrenan 310 kilometreden. Doktanan tura. Bulanınan tura. Bugün, bugün bu ilin enara tüyüne nehlekte bir tehlice ud. Toroyokomustak, Frunza, onna köbeken, arbın. Bu bulanına bu 31 kartışka diye nam uluğugar dinar kıra. Ayak bulan tıkat onu. Bakın bir işe gönüle istekine diye kayda kılgın hatan ağın taha bakın. Oluyen bu üksün kıl hıbilen hıca hıdderine neyen hıca hatı hıt. Bu например bu ilin enara bir tutasput sövülen hıca tutas ödbek. Onu например tutasputin kalan bu mağın ağa ıtsap. Ondan bu kemge görelen soruqlu hattar kıl tohtur, sinyanlar ahır sidderinden sılcanlar erde oksubut kolbiyaları gar asurallar. Kapten daya duha. Kolbiyatlıgar uğrunlar talağ, katın mastarı erdetten sayın belemliyiller. Onun tenge ahılıgı meyane ılbıtça bol bakka, kanlık kıl bu enger oluqsuy bütünan kiniyaka söptak ahılıgı belemliyiller. Neleli bola bola, iki neleli bola bola kalan sanandan beri büt. Sana... Tuğustarın evin, birliklerin evin, evestilerin evin beri öt, otun emin, sağından beri öt. Dikaptan, toğuk kıllı, martkı, aprel kıllı, ağda bol, kök otu kayedilir, karı üretilir. Bu kıllı büt, bəlere qağın ayır, doktoru, talıstağına. Kəlingi sıllarga, kıllı hatacılarga, bult lisensiyetin oçaratası o berer boluqtarıdan, bult qayistivalara, interestere bille ulatta. Ol kurduk kıllı hatarıdan uratı, beylerin seddergər, kıhıngı çoğutu emeye ıdallar. Bu dağvanlıktar bit, yine kamalı hallar. Aftamlı olmadan bartın bəhbi tonar hallar bu. Atak dağvanlıktar emeye ayak kıyam orar, rümü orarlar. Onlar okuat qayistivalar bit, inler bit, barı bəhleri orarlar. İnler. Maske törenin yeniden bardan kayanı hırıp takpıtları ağabıt. Ata akti buranı hırla mut onu ağabıt. Bili bir kapıt nedirin re kayanıt. Töhü dağını günü battaha ülelədəllər, inspektörler, sınyanlar, doktor sizlere teyçitinən üdəngə konor kəmlərgər gələllər. Sarsırda kallan soğuk tüyüta sığaqar kıl solun bürüdere buran sobottan at aspı günlüğe marşrutların batıhalılar. Tak, tüt stuk olsa yukur düğütte. Bu tüyün ısıtı aspı. Gengitten bu koyuk kanılı. Öbüğün engel olur. Onunla kova sola vardı bir stuka. Bu 10 kilometre yer bu. Bu sırada bir marşruttan tüt turtas barın bıhardılar. Solarından sılıktağınlar, tuyaqtağıtlar, qara tığıttan örüske kire taqsa sılcalar abil. Salgı inspektörler anı Qarbayeden rezervaka turunuqtara. Alexey Semenov, Saqa Televideniyete, Namluha. Olunu 14 günüten kulun tutar otutugar deri profesionallar чемпионатların regionnağı kürekte hite ıydılar. Ürünatçiler onu studionlar qazda bıla haqqağa raksan araz körüne kuatalahılar. Qolubur anıgı sürenleri qabar turgutu Jakuskayga infrastrukturuna teknologiya kolejigir bolar. Ekaterina Mosova kapsir. U sahalı atak sayan ona Michel Abiluğun atın atatarı jay töbelerin sinyallar. Olatlar virtualnay masnaları kamsatan sürden kompüter programmatıgar onun oluğun bulların könürüktektir. Onu bəğahe sağalan varan salgı bugün 4 jas tobulular. Kompüterdeki VPN kildirektek bir internetten xolboğtak bir onunla browserin kildirek bir internetten. Onu barasında storikalı xanadı. Üçün kompüter internetdeki xolban bir xanadı. Antak internet kuantan belimde medepet, oraya man edeklerimden belimde mümkün. Üreniyetçiler sorudakları kaydak toloroların Gavril Grigoriev tura tebine ketir manır. Bilgin arğa doyduları programmalarıdan batınan, akkastanan, Rusya'a tolkuydan mıkka ergiller kemge bu soltalağ kürahtehinen bolar. Maşrutizasiya da onu sitevoy şlüstarın nastroyka gırga bilgin Rıhanbay. Onu oğlar bolu kürahtehendir.
доступ к интернету бар булак так серверлер гар, во-первых. А во-вторых, был постоянно белем обрук тактор, администратор дыр. О компетенция вот это олитен сетевое и системное администрирование. Манатаганан информационной технологияларга колледж детигер оғылар мобильный сығырылары оңыруға күрақтеллер. Студенттер қазды көріңе арақсан саңаны толкуйдулар. Холобур бу олорор эдер жаңам, бөз бәйінен культурны тирәйінлері терейін ден сордақтабыттар. Урут манлык күрақтеллері иліктері. Куяр ситимнен культурны тирәйіні ұйтығы білден тұрын ұстық, әлдақ кейіні түмет арды қанады. Манда білігін 5 кіттачы студент келен күрақтеллі олорор, келінер культурны оңюну бу куяр ситимнен толкуйдулар. Уопсайынан профессионалар ден чемпионат сағасырегер 60 күнін ұйтылла тұрар, манна аспытсыллағыр кыттачыта уанна күрақтеңірер сире бұлағақата бұдан әлбәбіт. Бұл рыңыны кытта тек нәйтіқа бұчығасты, бұттыра тұғынша кереге кыттачы бар бұлағына бұйылғыға белер тұғыншалта үстін таққа кыттачы бар. Хобыра бұл бұйыл отут площадқа бақ бұл рын сүрбе аут. Күрәқтеге қайда салаға идеді бит үлейттері үйіндерен тағырыға туғыланар. Сайына Максимова үшігей бәлімнеға тұта білдер. Кені жені оты сылытар тәрелерінен әргенер мағығыңға сайт оңыра олырар. Табар қамағатық барар өскөтін күйәр сигете судырғы болағына дейір. Ағайық информация, алып едің тұғайын толыру бейіқтәк бұл табарын қаддағын, тоға бұл табар үшуейін. На качествотын характеристикатын полностью берехтак. Студенттер мына үйренечилер онан арас көрүнгө тугу сатылларын үйөрүяктерин тургуталлар. Чемпионат кулун тутар 30 күнүгө дери салганар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жакускай. Жакускай Куракалена кине театрыгар субу кемге капсыгы кине пресс көрдүрүтө боло турар. Кейіне көңіл тұстуға сақалардан бастықынан ССРС олаттарғы чемпионатын кайылаға Вячеслав Карпов олығын тұғынан. Саңа қартынаны 2-тіңінші сүрбек кесіллағықтан сағалан ұстыбыттар, сүрін оролу режиссер Эрсана Оққотор бейді ойнады. Кейіне бұ номыны үйіз кенеті болар. Атырбыт тұстуып жын олығын үйретен сорық материалы кергеніттен тұғылаған жоғынна құлы сетен қотон тағысты. Союз чемпионы Вячеслав Карпов бары болар бұйыл сеттуын хетті сағын толу өте. Кейінені олыңы сүрбе 2 күнігер республика бары кейіне театрғыр сүріқті еқтірі. Меха ұлағына ұрыққыттан тұхтеқай үнічеуі таққына обратны астарына медалі өт. Интерені байта, тойтаген именно бедірі темата. Өлігін бұлағына Өлейін талбұтым де қағып, онына қайдара бәвер жүгас болан кейініне көйді өтті әнігін. Әрдейден құрсын ауыз өле болла, онына маны көрбі жанлар кемшіне қоқтыры дей әнігін. Сұнтарғы Сақар Республикатені спордың өтеуілі ақ мастыры Виктор Николаев Қотой Бейктер атынан сүрбе бәхістігілін мастарды ғытығар турнир болла. Ол тұғынан Тускуланы Гарухова, Кабелянова сюжеті. Әлгейге өр өтір болбатақ мастырдығы ұлақан түгілгеті төріттенне. Аттақ кейбет Қотой Бейктер сүйіс бұған мәжіні түйме тартты. Әлгейі спорт залы бөрібілерге өрі көді ғылдан тұрды. Күреске чүріпчіттен ұз алдынтын дейе опсая 11 ұлыстан күйістәк мәжінілер кәлбіттер. Үрбәтті яғаны кесі болдыру. Әр жонлар бідіреңдер ұсқолы олыру чөшілерденге. Бұманна үрдәуіндірейіне үрдәу жауқа кесілер болдырылар, мастандыр бағылар. Сүйістін тақса мәжіні 2 түгілген арықсан 2 күн ұстада күйістәгі бұғардылар. Мейхі ұланы 6 күз кәбіде 2 бетірен. Он үш әрке, он төт. Оғы онына ұлақан жонтыңағына кеселерін 10 дойду бір бүтін ұрытты қазларына ағы судиялар бұғардылар. Бұл спор көріңер ұтчық жон әлбәғу өрдер. Бары бұл группа түсті өт, онына үш месті бұл жағыдда өт. Мен бәйім әтті оңға кесі, мастер дүйтін ұғылығы, 2 круға астым. Әтті оңға келістім бүгін. Ерің
Улус жалтатын федерация сүз түтүнчө сол кой бристерин сеттон 5 килядери аллыгаттан Тимофей Большаков, сеттон 5-тертен үе өлөкмөттөн Евгений Попов ыллар. Элгейлер мандык күрөс болбата улус ырааппытын өрө көтөгүлүүлөгүн үере көтөрүлөстөлөр. Ар үшө эл гактары ам болла ханнан элгейлер күрөктө эл болбата. Урукко киси пен ханыбыр. Он эдер бай оолор оолор көрөр маха үшө. Ие бени кетер калаҗан ие кетер. Majınlar tüylerin törüttüğü olus astımıdın onunla elgeyge sana spor sağlığı tutulları bollar diyen ıralada. İnanas ulu cünler türen yüzken aspıt cünlere ulan spasimenler dağını. Onun bu elgeyge kiinden bir çakçı çıkayız altı. Tazda tutulları bollar bilemete bağlanabın etiyemete. Majınlar bağlara. Bu tüylge Cukuskaya bütün rotter kalırga derillere bollar onunla masterdığı spor körüne. Olimpiyada çıpçalıga diyerin sitiyi. Tuskuana Gorokova Kabilyanda Misirge, Saha Telemete Suntar. Manan bugün nəğə sonunu ötümük tüybüt. Bolğum doğa deyin maqtana büt. Gelere firge kürsiyo xayere.